Merhabalar arkadaşlar. Bugün ev analizi videomuza söz verdiğimiz gibi hoş geldiniz. Yanımda da yayında tanıştığım Berkay abi var. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Furkan. Bugün tanıştık Furkan'la da daha önce hep yayında konuşmuştuk. Bugüne de kısmet oldu. Bir tur yapacağız birlikte. Şimdi abi senden ricam evin bilgilerini bize bir söyler misin ya? Ev toplamda 1000 metrekarelik brüt bir alana sahip. Toplam 5 tane odası, bir tane de salonu bulunuyor ve şu anda satışta. Tabii biz bu evleri biliyorsun satan kişiye yönlendiriyoruz. Satış linkini de hemen sahibinden linkini de yine Furkan'ın kanalda da hemen aşağıya bırakacağız. Aynen öyle. Evet. Şimdi girişe doğru devam edebiliriz. Buyurun arkadaşlar. Bu arada tabii benim kanalda da sadece ev turu çekiyoruz arkadaşlar. Ev turu çekiyorum. Yani bana da gelebilirsiniz. Onu da söylemiş Güzel olayım. reklam. Bu arada Furkan gidiyoruz. Aşağıda hemen 2 araçlık bir otopark yeri de yapmışlar. Orada hem dış alanda hem de içeride arabanızı koyabileceğiniz yere sahipsiniz. Ya bu evde zaten birden fazla arabası olması normal zaten yani. Tabii kesinlikle. Bahçe alanınız da komple devam ediyor. Ve camlı kapıyla da. Burada piknik yapman lazım ama. Ciddiyim, şuraya bir tane hemen. Yani bayağı bir alan var. Buraya bir mangal hemen. Evi şimdi sen pek görmedin ama ben gezdim. Teras alanı falan bayağı güzel alanları var. Zaten dışarıdan falan ben fotoğrafları falan öncesinde gördüm. Bayağı iyi. Şimdi zaten göreceğiz. Girişe başlayalım direkt. İçeriye girelim. Evet, giriş kısmına geldik. Geldiğimizde direkt bizi aslında loft bir salon karşılıyor Furkan. Yukarıya böyle devam edebiliyoruz. Salona geçelim istersen direkt. Yani buyur geç bir abi bak. Şimdi bizde kapı var normalde biliyor musun ya, o yüzden. Bu aslında niye yapılıyor biliyor musun? Bu alanın daha aydınlık kalması için yapılıyor. Bak burada özel bir çalışmada yapılmış böyle. Bu alan daha aydınlık kalıyor. Yani kapatmamış oluyorlar. Yapılma sebebi kapı o. olmadı. Kapı olmaması onu mu sağlıyor? Tabii yani burada burayı kapatsalar normalde daha karanlık olur ama bu şekilde açık bırakarak doğal ışık alıyor. Tabii. Anladım. Teknik detaylar. Teknik detaylar. Mesela taş devam ediyor, mermer devam ediyor daha doğrusu. Ortaya da Fransız parke yapmışlar. Niye? Bunun burada adı çünkü Fransız oturuyorsun. Evet, adı Fransız parke. Burada oturduğun zaman ayakların sıcak kalsın diye biraz daha. Taşa basma diye. Mesela öyle yapılmış. Yok artık. Tabii. Yani lüks aslında, yani şöyle düşün. Bu mimar detayları düşün mesela, lüks diyemezler adına. Gerçi bu tarz evlerde genelde şey oluyor değil mi abi? Böyle nasıl diyeyim? Birisi geliyor, kimse de olmayanı yapmaya çalışıyorlar aslında. Yani mesela çünkü, bak hemen karşımızda. Aynen, o bu arada zaten direkt dikkatimi çekti. O normal bir şey değil, o şömine değil mi? Yanlış şömine diyorum. Üstündeki mermer mesela Afyon'dan gelmiş. Direkt mermer olarak gelmiş bu şekilde ve özel getirmişler. Yine Mehmet'in hemen sağ tarafında, Mehmet'in tabii mikrofonu yok bugün, konuşamıyor. Burada mermer yine mesela Afyon'dan gelmiş. Dağdan özel çıkartmışlar. Normalde böyle olmuyormuş. Ya benim anlamadığım, şimdi mesela böyle şeyleri evi yaparken mesela bunlarda şey oluyor değil mi? Mesela bu tarz ev sahiplerinin arıyor, atıyor mermer. Google'a yazıyor. En iyi mermer nerede? Afyon'da. Hemen Afyon'a bir telefon. Yani şimdi burayı eşyalarıyla birlikte satıyorlar. Yani dediğim gibi biz satıcısı değiliz. Biz de tanıtımı yapıyoruz. Yani yaptığımız şey o aslında. Eşyalarla birlikte satıyorlar. Hiç oturmamışlar daha. Yani tamamen her şeyde kendileri oturacakmış gibi yapmışlar. Mesela bu avize işte 3 yıl önce 50 bin lira gibi bir rakam almışlar. Tamamen kristal. Ama bu arada 50 bin liradan daha pahalı duruyor. Bana fiyatını söylemesen mesela ben daha uçuk bir şey söylerim. Çünkü eve giriyorum şimdi, ben burada her şey mesela bunu sor bana mesela, derim ki 100 milyar kesin mesela. Daha pahalı. Anladın mı? Hani çünkü hani hayal ettiğin şey daha fazla oluyor. Lira yine iyi bir para baktığında. Ya tabii canım, şimdi bir de 3 yıl önce aynen dediğin gibi. Yani bu koltuklar içinde değil derken bu arada yani böyle bir avize için değil anlamında 50 bin lira para değil diye söylemedim. YouTuber'ları iyi kazanıyor. Sonra aşağıda linçlenmeyeyim. Evet, şimdi abi ben mesela bu koltukları gördüm mesela ilk. Şimdi bizim evimizde mesela koltukta, ben mesela daha dün gece yaşadığım olayı anlatayım. Koltukta uyuyakalmışım. Şimdi ben burada uyuyakalsam mesela bu evin sahibi olsa mesela ana döver beni büyük ihtimal yani. Veya ben kendim ulan ayıp olur derim yani, burada uyunmaz. Yani daha klasik tarzda mobilyalar, hani hep çok klasikte. Rahat yalnız ha. Ya ben böyle mobilyaları mesela çok sevmiyorum açıkçası. Daha modern mobilyalar seviyorum. Ama bilmiyorum, bu biraz da yaşımızla alakalı yani bir de. Ya bilmiyorum, şu tekliler falan bayağı iyi. Bak güzel, o teklileri evet, ama direkt rahat bahçeye koyacağım bir tanesi. şeye katılıyorum yani. Bunda rahat yatamam ben de yani. Şu teklinin tekini atacağım bahçeye direkt. Tabii. Orada hemen çay kahve. Bak özel şeyler dedik. Mesela buradaki çinileri özel yaptırmışlar. Bu mu? Evet, sen Kütahyalıyım dedin, hatta sordun nerede yaptırmışlardı? Ya benim ailemin çoğu, anne tarafımın çoğu zaten Çin'i yapıyor. Ama yani ben böyle bir şey görmedim daha. Onlar kül tabağı falan tamamen özel şekilde yapılmış. Yemek alanına doğru devam edelim istersen. Bayağı baktık salona. Burada toplam böyle 8 kişilik bir yemek masası mutfak, yapılmış. Amerikan mutfak değil. Değil. Mutfağı göreceğiz.
Ama o Türk Ama aileleri çok gerçi tercih evet etmiyor ya ki benim zaten anneannem de mutfağı. sevmiyor. Tabii Türk aileleri Evet, evet. çok tercih etmiyor. O konuda da haklısın. Salonda yemek masası O zaten olacak, yeni mutfak ayrı girmeye olacak. başladı ya o şeye bence. Yani 1+1, 2+1 evlerde var. Ha, 2+1'lerde de bence az mesela ama. 2+1'lerde falan olması, 1+1'ler olmasının sebebi nereye mutfak yapacak ki adam? Tabii. Bu arada bence o yapıldığı için. mimarların falan da işine geliyor o olay. Tabii. Milletin onu sevmesi hoşuna gidiyor. Müteahhitlerin de işine Aynen, geliyor. müteahhit işte Mimarların da müteahhit. Mesela yemek alanının üstüne böyle parçalı, aynalı bir tavan yapmışlar. Harbiden Diyeceksin ki ne gerek, ne gerek var diyeceksin ama işte dediğim gibi yani bu tarz Ya ama böyle çok güzel duruyor bence. tabii. Ama kaç para ödenmiştir kim bilir yani. Öyle düşün. Mutfağa gidelim mi? Bir şeylere dokunurken var ya zarar vereceğim diye o kadar korkuyorum ki. Gel mutfağa gidelim bir de. Evet. Mutfağa girdiğimizde hemen sağ tarafta L bir mutfak geliyor. Solda da bir yemek masası Şimdi ve boş bir alan bırakılmış. Ben ciddi söylüyorum bir arkadaşımı kendi sosyal yaşantımdan arkadaşımı evime çağırsam, söylemesem, buraya mutfak desem Oda gibi. Yani. Değil mi? Ayrı bir Adam- oda. ya bence Mutfak zaten burayı- şurası. Burası aynen, oda. aynen. Burası oda. ciddi söylüyorum öyle. Bu arada bence zaten Amerikan mutfak olayı olmuş aslında. Açılıp yapılıyor. Bence sadece mutfağı büyütmüşler. Yani mutfak büyük başka olsun daha diye. alan devam ediyor. Aynen dediğim yani gibi. burayı mesela biz oda olarak kullanırdık. Çünkü kendileri özel yapmışlar. Öyle Aynen. yapmış olabilirler. Gel mutfağa bakalım. Mutfağa da geçtiğimizde yine L bir mutfak görüyoruz. Tamamıyla depolama alanları gördüğün gibi yerleştirilmiş. Renkler de benim hoşuma gitti açıkçası. Şu alan bile cidden yani bizim evimizde olsa hemen şuraya bir tane sandalye atardık. Ciddi söylüyorum. Şurada falan bir tane Çok sandalye rahat olurdu. iş yaparsın, yemek de yersin, orada da yersin. Dediğin gibi Yani güzel. işte zaten yani. oraya... Bu arada ben şu olayı çok seviyorum ya. Mesela burası çok büyük ya abi. Bunu ben bir tane bizim takımların evlerinde bir kere böyle bir evde yaşamıştık. Mesela burası kapalıydı hatta. Mesela buradan direkt servis falan yapabiliyordu. Direkt kapalı şekilde servis Bayağı hoş yapıyor. oluyor. Mesela burada da yemek yiyor hemen orada. Servis mesela böyle yapıyorsun. dönmüyor falan. Ufak ama cidden böyle yaşadığın zaman onun kolaylığı insanın hoşuna gidiyor. Tabii canım, Ciddi mutfakta söylüyorum. direkt şu Ben oturacağım mesela atıyorum ya. ya biz hayatımızda öyle şeyler görmedik. Ama ben o evde yaşadığımda mesela birisi mutfaktayken mesela hop su versene bana diyordu. Hop su uzatıyordum mesela veya o veriyordu bana. Bana hoşuma gidiyordu yani. Alanın geniş olması zaten bir Evet. şey katıyor. Hareket özgürlüğü katıyor. Buzdolabına da bir bakalım şöyle. Çift kapaklı açılıyor. Bayağı da büyük. Abi buzdolabına bak. Beypazarı var ha. Demek ki bir tek bizim evde olmuyormuş. Bu evlerde de soda içiliyor. Ve en güzel soda ama. Hayır açık ara ya En sevdiğim kesinlikle. soda. Terasa da bakalım. Oradan odalara devam edelim Abi istersen. bunlara teras, mutfak demek ayıp kaçıyor ya. Baksana. Açalım. Bayağı da büyük bir terasa çıkıyoruz. Oturma alanları, yemek masası da yerleştirilmiş. Hatta otomatik açılır kapanır tavanı da bu kafelerde gördüğümüz. Bu bizim dükkanda vardı. Evet, o Bu çok tavan. pahalı bu arada. Bir de bu Tabii. yani bizim şimdi çay ocağı vardı bizim. Şimdi çay ocağındakiyle bunun arasında çok büyük fark var. Zaten belli de oluyor baktığı zaman. Yani Renkler bayağı... falan güzel seçilmiş yani bence de. Ya bir de çok büyük. Ben bu arada bu tarafını görmemiştim ilk girerken. Bayağı Yani büyüklük var. bayağı büyük burası. Yemeği burada yeriz yani. Ya kesinlikle. Bir de şey, sen şimdi hani böyle gösterince şey yaptım. Mesela buraya bakış büyük ihtimal hepsinde var mı mesela buradaki dairede? Şimdi onlar da önemlidir Çoğu bence yeşil buradaki alana dairelerde. bakıyor, her yer yeşil alan çünkü baktığında. Yani böyle boydan videoda boya da bakması söylemedik, bayağı güzel. bayağı merkeze yakın bir yerdeyiz. Yani bir 10 dakikayla falan araçla Ya gelebiliyorsun. zaten burada çok rahat. oturuyorsa büyük ihtimal insanların Evet, araçları tabii, da oluyor yani Tabii. otomatikmen. Şimdi odalara devam edelim. Bir çalışma odası göreceğiz mesela. Bence çalışma odası bence çok kıymetli bir şey. Yayın odası yani. Tabii yani yayın senin için yayın odası. Benim için video editleme Mehmet'le birlikte. Evet, girdiğimizde hem sol tarafta dolapları görüyoruz hem karşımızda görüyoruz. Tamamıyla bir dediğim gibi çalışma odası yapılmış. Ya ben şeyi merak ediyorum abi mesela atıyorum bu ev senin olsaydı cidden atıyorum buraya oturup çalışır mıydın yoksa Yani benim evde de bir çalışma odam var. ya da Ayırdığım bir mutfakta odam mı? var Ay, yani. Mutfak diyorum. Mutfak o kadar güzel ki Bak mutfak şöyle aklımda düşün, kaldı. benim 14 aylık bir kızım var. Tamam. Beni rahat bırakmıyor. Böyle bir oda, o yüzden benim evde ayırdığım Tamam ama alanım ayırdığın var. oda çok daha güzel olması gerekmiyor mu? Eğer çok Bu kadar güzel bir odam değil. Hayır o. hayır bu zaten Normal masam var oda çok güzel. Şimdi değerlendirirken ben kendi arkadaşlarım bu videoyu izlerken bu eve güzel değil dersem zaten veya ailem ayıp ederim zaten. O konuda sıkıntı yok. Benim demek istediğim burada bu evde bu kadar oda varken yani oda derken ben mesela atıyorum çıkarım balkonda çalışırım çalışabiliyorsam. Onu demek istiyorum ben. Ya bu biraz da ama şey diye düşün. Misafirin geldi. Buraya ağırlamam farklı. He, bak, İş anlamında. onu Yani evin düşünmedim. içinde Aynen, bir iş ofis konuşacağım odası gibi. birisiyle. Aynen, Mesela mantıklı. birisi geldi. Buyurun gelin. Burada da bir ofisin var gibi oluyor. evet, bak, yani o şimdi konu- dediğim gibi benim de Biz çalışma bilmediğimiz alanı için- ayırdığım bir yer var ama bir tane masa var. Bir tane kütüphane var. Kütüphane şu kadar.
bir tanesi yani bunun. Anladım. Öyle kütüphane var. Ama bu yani bu evde oturuyorsan belli ticaretler yapıyorsundur. Birini çağırabilirsin buraya. Anladım. Hafta sonu gelebilir, burada görüşebilirsin. O zaman senin bu iyi bir gösterişin oluyor. Karşıda da misafir yatak odası var. Bak oraya da girelim. En sevdiğim bu evlerde misafir Direkt odası. karşımıza çift kişilik yatak çıkıyor. Duvar tamamen panellenmiş. Arkasında da giyinme odası. Bu arada benim evimdeki odadan daha büyük. O. Misafir odası. Yani düşün, ben bir yere misafirliğe gidiyorum. Kendi evimde. Kendi tuvalet banyosu da var. Giyinme odası da var. Yani ben misafir odası deme sebebim ilk katta olması. Belki yaşlı bir ailede yaşlı birisi vardır, o da kullanabilir. Ya ama düşün. sonuç olarak yani mesela base anneanne mantıklı vardır bir tane. Merdiven çıkmak zor geliyordur, asansör yok çünkü. Burayı ama verirler. yani o mantıklı ama genelde bunun yapılış amacı Tabii misafir odası gibi oluyor. Tabii. Yani bana çok garip geliyor. Bak iki tarafta da priz var. Mesela bu tarz yerlerde tek Bir taraf de olur. bak burada giyinme alanı var. Burası biraz dar ama şöyle göstereyim. Dar bir alan ama yine çıkartmışlar. Oradan da çıkış var. Tabii buradan da çıkış var, oradan da çıkış var. Ben bir şeye değineceğim. Bir dakika, var mı orada da? Yokmuş. Lan dedim iki tarafta da ışığı açıp kapatma yeri olsa. Bak Yok. priz diğer tarafa da. Daha güzel olur. Yapılabilir mi o? Tabii yapılır. Of, efsane olmaz mı? Yandan çaktırmadan Direkt, kapatacaksın. değil mi? Bir de atıyorum eşine Onda söylemeden yok, yaptıracaksın. bir tane yani bir kişiye ayırmışlar onu resmen. Yani Evet. hem burayı kapatabiliyorsun hem de buranın da Ha. girişi buradan çıkışı Bu oradan tarafta gibi yatan olmuş. sıkıntı. Tuvalet banyosu var. Unutmayalım, gel. Evet, girdiğimizde karşımıza ayaklı lavabo çıkıyor. Yanında da walk-in bir duş var. Biraz böyle tasarımsal gelmiş. Bu arada ciddi söylüyorum, böyle bir duşağım olsa benim evde canım sıkılır, duşa Yukarıda girerim. küvet de var. Küveti de göreceğiz. Ya Desteksiz bir küvete küvet de ben var hiç böyle. yani öyle şeyim değil, hani bizde olmadığı için hani öyle bir Direkt şeyim yok. Küvet belki ileride küvetimiz olur, küvette yayın açarız. Mesela şu uygulama bence o kadar iyi değil. Ney, bu mu? Ya hiç dikkatimi çekmedi bile, hiç de umurumda değil. Cidden. Ama bayağı geniş bir alan. Evet, yani. evet. Şu ama çok... Ya ben şeye bayılıyorum. Bu ne deniyor buna? Böyle Walking. direkt giriyorsun ya. Walking. Walkie. Türkiye'deki adı da o. Çok öyle benim videolarda çok söylüyor. Walking diyorsun yani düz ayak. Ha, walking. Ama satış şekli yani yapış şekli walking diye geçiyor. Ama bu arada cidden İngilizceden bence şey direkt olmuş en iyisi. Gayet çok güzel. Yani bundan daha iyi duş mesela var mı? Pratik çünkü küvete habire Aynen, kim yatıyor yani. aynen, Çok aynen. boşta olman lazım. Kesinlikle habire bence en yaptığın iyisi için. bu. Şimdi yukarıya doğru devam edelim istersen. Yukarıda da yatak odasını göreceğiz. Yatak odası dediğin 1+1, 2+1 ev gibi yani bence. Böyle cam merdivenler yapılmış yine. Cam mesela lükslüktür Furkan yani. Lükslük katar eve. Bir de Öyle bu görüntü. çift şey Tabii. çok kalın. Hani öyle mesela bunu koysan normalde çocuk çarpsa kırılır ama. Yok, kırılmaz bunlar. Tamam işte bu hayatta daha- kırılmaz. Şu çok kalın. Yukarıda görüşürüz. Evin ikinci katına geldik. Geldiğimizde hemen merdivenlerin sol tarafında da bir dinlenme alanı yapılmış. Bir oda yapılmış aslında. değil mi? Dinlenme alanı bizim evde her yer. Bak bu arada sehpada yani özel bir çalışma da yapılmış yine. He, Mermer bir parçası var. He, ben onu dikkat Bir de etmemiştim. fark ettin mi? Tavan böyle aşağıya doğru eğimli gidiyor. Onu şey demiştin galiba, hani tavanı alçaltmak için mi yapmışlar galiba orayı? Evin sahibi o Aynen, şekilde isteyerek bilgi kendisi verdi. yapmış. Onlar ama loft kalmasını Ki istemişler, bence daha iyi olmuş. ama zaten bu yüksek tavan çok güzel yani bence de. Yani Burada ferahlık normalde katıyor. televizyon eksik dedim de Aşağı- buradan aşağıdaki televizyon gözüküyormuş büyük olunca. Televizyon Yani burada da bir de ayna var. evdeki her şeyle birlikte veriyorlar. O da bir avantaj. Ne alacağını biliyorsun. İşte dekorasyon vesaire uğraşmaya gerek yok. Sana hitap Bir de ediyorsun. bence güzel zaten yani. bu tarz evleri dekore etmek falan kolay bir şey değil yani. Değil. Burada Seçmek ayna yok. varmış şurada. Onda. Yatak odasına bakalım. Demin bahsettiğimiz. Odaya girdiğimizde karşımıza king boy bir yatak çıkıyor. Hemen alçıpanla da böyle O ayna devam ne? eden bir şey yapmışlar. Yok abi. Sol tarafı tamamen panellemişler. Yani burada bir alan olsaydı güzel dolap da olur diyeceğim ama giyinme odası var. Bu ayna çok büyük. Oo. Çok Yani da... şöyle de bakar mısın, şu yatak çok rahat durmuyor mu? Ya tabii canım yani on zaten. Bayağı böyle king Aynen. boy yatak yapmışlar. Bir de işte bunlara mimari şeyler, sen söyle, detaylar yani. Bir alçıpanla çekilmiş. Spot gömülü aydınlatmalar var. Metal bir Ben bu arada bunu çalışma yapılmış. Baksana şu hepsine ayrı ayrı bir avize şeyler var. değil mi bu da yani? Avize sayılır. Hı hı, avize. Ben uyuyamam onunla. Düşecek korkusu her zaman bende var. Ben aynayla uyuyamam. Buraya böyle tamamen ayna yapıyorlar ya. Nasıl? Tamamen ayna yapıyorlar yatağın üstüne.
Yok. Gördük. Nerede yapıldı? Birkaç çekimimizde Ciddi gördük. misin? Vallahi gördük. Yok, Ben yok. uyuyamam yani. Hem kendime bakarak, Evet, hani ben de- kendimi gözün açıyorsun, kendini görüyorsun. Hani. İşte o büyük ihtimal şey de ben de bununla uyuyamam yani. Düşecek korkusu İşte. var bende yani. Şimdi burada giyinme odası var. Giyinme odasına bakalım. Tamamen dolaplar yerleştirilmiş. Bayağı depolama alanı var. Ayna da düşünülmüş. Bir de hemen üstünde de şöyle pırlantalı. Gerçek mi? Yok değildir. Avizedeki gibi. Yani düşün kristalli. He. Pırlanta derken hani Allah. gerçek olsa 8 milyona vermezler herhalde. Şimdi burada da bence bu evin birazcık sesimiz yankı yapıyor ama bu evin en güzel yerlerinden biri var. Çift lavabo. Mesela bu çift lavabonun niye böyle yapıldığını Onu biliyor biliyorum, musun? onu biliyorum. Karı koca Videolar. direkt Aynen. birlikte yıkıyorlar. Yani Aynen. Şey beklemiyor, sıra beklemiyor. sıra beklemiyorsun tabii. Burada da yine duş alacağın zaman sağ tarafta walk-in bir duş var. Burada da desteksiz bir küvet yapılmış. Hatta işte yine aparatlarında duş başlığında görüyoruz. Bakın. Ya işte bunda yatmak için, böyle keyif yapmak için çok vaktinin olması lazım. Ya benim Yani. anlamadığım, cidden ben bunu yapıyorum mesela. Neyden keyif alıyorsun oturuyorum? Bunda yatıp böyle dinlenmek mi? Yoksa açıp mesela buradan Berkay Mudur İşler'in kanalına Ama keyif alırsın. Ya ama şey olman lazım dediğim gibi, yani bir böyle Kafanın vakit boş ayırman olması lazım. lazım. Kendine Bence o an aynen. vakit ayırma. Ya da şu kafan çok dolu olacak, mesela- yine yatarsın. Ya. bence telefonu her Biz şeyi bayağı bırakacağım. evi bıraktık bu arada. Evde yaşasak nasıl burada yatardık? Hani kafa doluyken mi, boşken mi? Bence direkt şey böyle, nasıl diyeyim? Telefonu direkt sosyal yaşamdan kendini kopartacaksın bir saat. Diyeceksin ki ben bir saat 2 saat buradayım. Yatacaksın. Aynen öyle. Öyle büyük. Eğer öyle bir Yine- vaktin yoksa da burası hızlıca da duş çok alıp şey. çıkacaksan da bak gir be. Şu alanı daha iyi gösterelim. Oha. Kolları falan açtığında şöyle gözükür, baksana. Abi bu ne? Ben böyle duş alıyorum. Ben bu videoda şeye demiştim. Onu da kesmeyi unutmuşuz. Çift kişilik duş demiştim. Yani yanlışlıkla. Ben orada onu izledim. Evet, tek kişilik, çift kişilik muhabbeti yapmıştım. Bir Ben kat onu izledim. olmuştu. Silmemişiz de onu. Ya o niyetle söylemedim ama. Tuvaletten çıktığımızda yine giyinme odası karşımıza çıkıyor. Oradan odaya dönüyoruz. Odanın bu arada balkonu da var. Ciddi Yine- misin? Evet. Oo onu görmedik. Böyle. Burada bir balkon da var. Ev kullanılmadığı için tabii camlar biraz daha şey kalmış. Evet. Buradan Bayağı diğer iyi. odaları da görelim. Kapat istersen. Şöyle kapatayım. Evet. Yine koridora dönüyoruz. Burada da diğer odaya geçeceğiz. Yani bak mesela burada bu arayı böyle metal görünümlü. Ben Metalle bunu gördüm, bir de ters Bir ters yapmışlar. panelleme Aynen. yapmışlar. Şu an biz de aradan çıktık. Bir odaya bakalım. Bayağı iyi. Evet. Karşımıza direkt çift kişilik yatak çıkıyor. Hemen yatağın sol tarafında da gömme dolaplar var. Tamamen Bu dolap. misafir odası işte kesin. Aşağıdaki Tamam, belki misafir. senin dediğin gibidir. Bir- Çünkü evet. ebeveyn banyosu falan var ya. Bu direkt misafir banyosu. Misafir odalarını genelde Odası şeyden falan. söyledim ben. Genelde tuvaletini falan yapmaya çalışıyorlar. Hani misafir rahat etsin diye lüks evlerde. Ondan dedim ama burası biraz daha basit kalmış o odaya göre. Doğru evet, diyorsun. aynen. Yani. Burada bir oda daha var. Ona da gidelim. Bu arada koridor boyu tavanda da böyle hem aynalı hem de ahşaplı bir panellemede. Çok ayna var yapılmış. evde. Girdiğimizde de burada da bir genç odası görüyoruz. Karşımıza tek kişilik bir yatak çıkıyor. Solda da bir hem Burası- makyaj masası gibi hem de Aynen. böyle çalışma masası gibi Burada alan direkt yapılmış. yayın yapacaksın abi. Burada. Çünkü niye? Normalde çünkü 1+1 evlerde veya 1+0'larda şey oluyor ya böyle. Nasıl diyeyim? Çekiyorsun yatağın falan gözüküyor. Bazen kötü duruyor. Burada yatak gözükmeyeceği için Direkt. güzel bir dolap var mesela. Tabii. Efsane. Yatağında burada. Hani aslında sen burada çekeceksin. Aynı odada yapmış olacaksın yayını ama kimse bunu bilmeyecek. Kimse fark etmeyecek. Bayağı dediğim gibi. güzel o yüzden. Bir de avizelerle genel bir uyum yakalamışlar gördüğüm Oo, kadarıyla. avizeler Burada da güzelmiş. yine böyle parlak bir avize yapmışlar. Bu odalar aslında biraz daha normal tutulmuş. Ama bence işte nedir? ama Mesela bayağı bak iyi. Ben bu odanın- odayı çok sevdim mesela. Bu odanın mesela yine ısınma sistemi var. Her odanın ısınma sistemi ayrı mesela. Yani lüks dediğimizde işte Aynen. bunlar şey yapıyor. Klima önemli. Bakalım burada bir ortak tuvalet banyo var. Yani herkes ayrı ayrı ayarlayabiliyor. Yani mesela sen daha soğuk yapıyorsun. Merkezi tabii. şekilde hepsini Aynen. yapmışlar. Girdiğimizde yine sağ tarafta ayakkabı lavabo, karşımızda da walk-in duş var. Yine Ya bu duşlar zaten aşağıdakiyle birebir aynı. aynı oluyor, aynen. Aşağıdakiyle aynı. Tavan bile yine aynı yapılmış. aynen. Ben çok Aşağıdakiyle sevmedim birebir ama. aynı. Aynen. Burada da bir çamaşır odası varmış. Oraya da bakalım. Burada çamaşır makineniz, kurutma makineniz, yine Maile'nin ürünleri yerleşmiş. Mesela bu Çamaşır ürünler makinesi. pahalı ürünler. Maile, Mile. Değil mi Mehmet? Mesela çamaşır Tamam. çamaşır makinesinde daha iyi marka olunca ne oluyor?
Bilmediğimden pahalı. soruyorum. Tamam daha pahalı da. Yani Neyi daha iyi şöyle yapıyor? düşün, işte iPhone'u niye kullanıyorlar? Samsung'u niye daha çok tercih ediyorlar gibi gidiyor. Marka yani. Bir de yani mesela balkonu yapmasalar burası bir oda bile olurmuş yani. Bayağı Olurmuş. Ya büyük ihtimalle biliyorsun Türkiye'de iskan alındıktan sonra evlerde balkonlar kapanır genelde. Burada da aynısı yapılacaktır büyük ihtimalle. Kapatıp bunu içeriye almak daha mantıklı. Yine buraya da çıktığımızda bir balkona sahipsiniz. Bahçeyi de tamamen yine yani görüyoruz. çamaşır odasının balkonu var. Yani aslında farklı değerlendirebilir. Doğru söylüyorsun ama şey de düşünülmüş olabilir. Genel çamaşırlar asılır ya, bir de evin arka tarafı burası. O da düşünülmüş olabilir. Aynen. Buraya Bir çamaşır de bu tarafta odası. bir şey yok ya. Tabi arkası ormanlık alan devam ediyor. Evet. Evi gezdik. Arkadaşlar video bu kadar. Yani buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Teşekkürler. Yani iyi, umarım devamı gelir. Ne diyeyim? İlk defa Arada çektik. çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de ayarlamaya çalışırım. Birlikte böyle ev Yani- analizleri yaparız. İlk defa böyle bir şey yaptım zaten. Vlog normalde çekmiyordum ama umarım bir pot kırmamışızdır. Umarım. Seviliyorsunuz. Berkay abiyi de takip etmeyi Görüşmek unutmayın. üzere. Aşağıda linki bırakacağız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.